Puang sorong katuoangki. Untangnga' masemi sia pa'kaboro'mi. Mangandokan mati, olo mala'bi'mi. Tarimami Puang, tu mintu' a'gangki. Tarimami Puang, tu mintu' sarro budangki. Angga pa'purian sia pangandoki. Tang sipatukan tu sa'bu sangangki, belanna buda tu kasalangki. Apa tontongki muni tu sangammi Puang, inang kamu Puang, otonan katuoan. Ai, favoritnya ini. Ditontong sanderan katonganan. Rinding mala'kan Puang, sia ala maseka, angki tontong mantandang kapatonganangki. Parannukan Puang, untayang maseki, Kopi, kopi, kopi. Eh, kopi. Selamat pagi. Pagi, saudara, pagi, pagi. Oh, pagi. Minum kopi dulu, pagi, eh. Pagi, pagi, ya. Ada gandengnya, rante lemo. Bayar tidak karan pembukusan, kami kita lima laku. mai. Itu kan banyak kan di atas ayam, jadi roboh itu ayam berdarah. Yeah, natural bacteria to make alcohol from sugar. Sumi, Sumi. Yeah, very, very good. Oke guys, bersama teman-teman saya ini, ya, kita di ini, Tongkonan Songgi Patalo ya. Oke. Tang torekan tukku mennolo umputi komi siantangke komi. Mati inan maindanmi Pong Matua. Belanna tontong komi maturu-turu ungkampaikan urrondongkan sisola keluarga. Sia iate mai la kiru'na la tuak la uai. La umpatu batang kale kita kipat matoto' mengkala la umpudi komi. Ini patongan kumatorona keluarga tang la tontong umpassakke tontong kanna la undu kaparruan pati satulla nanti ngayo. Denni kamatotoran te mai tommi umpasakka Pong Matua. La kitarima te pa'kamasean kisorong lan Puang Yesu tu tonna mintu' pa'kamase. Amin.